Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 22 Mars. Nou demar avek bann gran tit. De dimoun in konfirmen mor avek COVID-19. Antretan, 30 nouvo ka COVID in rikorde ozordi. Bann dimoun par lao 60 an ki'n ganny 2 mwan depi ki zot in pran zot premye doz vaksen Covishield in konmans ganny zot dezyenm doz sa vaksen. Sesel e Qatar in siny de nouvo lakor korperasyon dan domenn militer ek sports. Sis prizonnyen ki pe al swiv progranm reabilitasyon lo zil Coëtivy ki lotorite prizon in rekomanse, in kit Mahé ozordi. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze trwa antite ki tonm anba responsabilite Minister Lagrikiltir avek Lanvironnman. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. De dimoun in konfirmen mor avek COVID-19. Enn i en dimoun dan son 80 an e ki ti annan problenm lasante e i ti mor Vandredi le 19 Mars. E lot i en dimoun dan son 51 lannen ki ti osi deza annan problenm lasante e ki ti arive boner Mars. 30 nouvo ka COVID-19 in rikorde ozordi depi dernyen mizazour Minister Lasante, ki fer total lakantite ka lenfeksyon ariv 3828, e parmi i annan 12 Seselwa e 18 etranze. E lamazorite bann lesantiyon ki'n pran le 20 ek le 21 Mars. Dapre kominike Minister Lasante, i osi annan 48 dimoun ki'n ganny large. Minister Lasante in konmans administre dezyenm doz vaksen Covishield pour bann dimoun par lao 60 an dan son senk sant vaksinasyon atraver Mahé ozordi. Sa i pour bann dimoun ki ti resevwar premye doz sa vaksen ant le 26 ek le 31 Zanvye sa lannen e ki pe ganny 2 mwan depi premye. Premye zour sa kanpanny in target zabitan Grand Anse Mahé, Anse aux Pins, Anse Etoile e Beau Vallon, kot nou lekip ti al fer en pti letour. Sant vaksinasyon Grand Anse Mahé ki baze kot biro ladministrasyon sa distrik ti ouver depi 8 er 15 bomaten. Ler nou ti ariv laba ver 10 er, ti napa laliny deor. Me dapre ners ki responsab sa sant, Jeanne Leguet, ti annan laliny granmaten. Sa sant ti pe target bann zabitan Grand Anse Mahé. Me responsab i dir i annan lezot dimoun rezyon Was ki enkli Port Glaud e Anse Boileau ki'n osi raporte bomaten. Ozordi normal, nou organiz byen. Lot fwa ki ti problenm. Lot fwa ti annan en kantite dimoun, laliny ti long. Santi mwan mon byen, normal. Zis mon annan mon latou, sa i la depi lontan. Be la konmsi ou a dir konmsi mon'n vin dan en take away, mon'n aste mon take away, mon'n ale, akoz forseman pa menm en demi erdtan mon la. Premye ti en pe long, mon ti vin 9 er, ti al dan 2 er edmi, be la mon'n arive dan 9 er, be la in fini. Premye doz mon pa ti ganny okenn nanryen, ni side effect ni nanryen, sa enn osi parey. Ver 10 er edmi bomaten, 100 dimoun ti'n pran zot vaksen. Zot in al ase vit akoz ozordi nou napa bann zafer consent form pour ranpli. I zis nou tir zot kart, nou donn zot, zot pran zot vaksen, zot esper zot 15 minit, zot ale. Zis enn de dimoun en pe lekor fer mal, i annan ki dimoun ganny lafyev, apre lakranp. Dimoun i annan sa tandans ler dir dezyenm doz, zot in pare, zot vin pran zot dezyenm doz. Zot pa tro respekte bann dat ek bann distrik ki dir zot. Sa lapremidi, nou kapab ganny en gran group ki vini, ki nou pou ale bon pe letan, me selman si zot vin koumsa, koumsa boner, 5 er, nou kapab fini. Ki kantite zot pe ekspekte? Premye fwa nou ti fer nou almost 500, la nou'n fer 100, nou pa konnen. Akoz tou ansanm, tou sa bann trwazyenm az, nou'n fer apre 800 e kek zot. Selman ozordi nou pa pe ekspekte zot tou vini. Akoz nou pa pou kapab cope si zot vin zot tou. Si zot respekte zot ler, nou kapab fer 400, menm 500 nou kapab fer ozordi. Sant kominoter Anse Royale ti pe target bann dimoun Anse aux Pins. Laba osi, i annan lezot dimoun ki'n raporte, menm si ners responsab sa sant, Madanm Cécile Bacot, i dir ki lamazorite ti bann dimoun Anse aux Pins. Ziska 11 er 15 bomaten, 200 dimoun ti'n pran zot dezyenm doz vaksen. Sant Konferans Enternasyonal i landrwa kot bann zabitan Anse Etoile in ganny demande pour pran zot dezyenm doz vaksen. Ver 1 er mwen kar apremidi, ti annan en bon pe dimoun anndan, osi byen ki en bon pe deor ki ti pe atann pour pran zot vaksen. Premye doz mon'n pran, mon pa'n santi nanryen, mon ankor normal parey ziska prezan la. Be aprezan mon pe esper pour sa dezyenm doz la. Ler i a kriy nimero, i servi par nimero konmela. Bomaten mon ti vin en kou apepre dan 9 er, mon gete tro bokou dimoun, mon'n tournen. sant kot biro ladministrasyon distrik Beau Vallon ti pe target bann rezidan sa distrik menm. I annan apepre 275 nou'n kapab fer. Me selman pour lazournen antye, nou pa pou konnen. Selman lasemenn antye, nou annan apepre 1450 dimoun ki nou pou pike. Nou ganny en pe ki ti due pli tar ki zot in vini. I annan ki nou'n donnen, i annan ki tro boner nou'n fer retournen. Resaman, dan lapres enternasyonal, in annan bokou koze lo sa vaksen Covishield oubyen Oxford AstraZeneca. Eski sa in afekte desizyon sa group sitwayen trwazyenm az ki'n ariv ler pour pran zot dezyenm doz sa vaksen? Be mon'n pran premye, mon'n fini ganny en mwan, pe al lo de mwan depi mon'n pran. I pa'n fer mwan nanryen. Mon'n vin pran sa dezyenm doz. Pa pe ekspekte mal, non. Si ti pou fer keksoz depi avan. Konman en konsomater, mon'n asize, mon'n mazin lo la, mon'n deside pour mwan dir mon pou pran, parski mon lasante i avan tou. Si letan mon pe pran mon lasante i deteryore, sa i en lot zafer. Me si mon pran, mon lasante i al byen, Dye mersi. Zot konsern i zis son common side effects ki normal, sa pti lafyev, lekor fer mal. Me apre sa, napa gran, gran konplent. Zot byen anvi pran zot vaksen, sa bann dimoun la. Sant vaksinasyon kot sant kominoter Mont Fleuri ti ouver pour bann travayer lasante e bann o zofisye gouvernman ki par lao 60 an, ki ti'n ganny zot premye doz vaksen Covishield le 26 Zanvye. Laba i paret ti ase dousman lo kote bomaten, avek selman 105 dimoun ki ti'n raporte ziska midi. Sa dapre ners ki responsab sa sant, Amélie Richemond. Sa kanpanny vaksinasyon dezyenm doz pour bann dimoun par lao 60 an i kontinyen demen. Nou al lwen lo size aprezan. Sesel e Qatar in siny de nouvo lakor korperasyon dan domenn militer ek sports. Sa bann lagreman in sinyen swivan diskisyon bilateral ant le de kote pandan vizit ofisyel ki Prezidan Wavel Ramkalawan pe fer Qatar. Se Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, ki ti siny lo kote Sesel, e Depite Premye Minis e Minis Zafer Etranzer, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, lo kote Qatar. Sa ti dan prezans Prezidan Ramkalawan e Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Dan en kominike, biro Prezidan in dir ki sa nouvo lagreman lo korperasyon militer i reflekte en pa enportan dan relasyon ant Sesel e Qatar dan domenn militer e sekirite maritim. Sa espesyalman enportan dan sirveyans lakot e osi pour sofgard kont trafik imen e trafik drog, piratri e lezot laform terorizm. Sa lakor lo sports, li, i kouver langazman le de pei pour eksplor an deor bann domenn kolaborasyon tradisyonnel, espesyalman dan sa lepok pandemik COVID-19, kot i annan bokou defi. E touzour Qatar yer, Prezidan Ramkalawan ek son delegasyon ti osi zwenn serten Seselwa ki pe reste e travay Doha. Pandan sa rankont, Prezidan ti koz avek sa bann Seselwa lo sa vizit ofisyel ki i pe fer Doha e osi bann rezilta e benefis ki sa vizit i kapab anmennen. I ti osi koz lo son nouvo lapros vize a laksyon ki son nouvo administrasyon in pran pour kontinyen anmenn pei an avan. A zot tour, sa bann Seselwa ti osi ganny sans partaz zot bann konsern ek lide baze lo zot lekspertiz teknik lo lafason ki zot kapab enplike e siport pei. Sis prizonnyen in kit Mahé pour al swiv progranm reabilitasyon lo zil Coëtivy ki lotorite prizon in rekomanse. Benefis sa progranm se pour devlop e prepar bann prizonnyen ler zot sorti prizon. Avan zot depar, sa sis prizonnyen in swiv tou bann prosedir lasante, kot zot in fer zot tes COVID-19 e lezot prosedir tel ki fouy dan zot bagaz. Sa prosedir ti fer par bann zofisye Lazans Anti-Narkotik. Lo Coëtivy, sa bann prizonnyen pou ganny sans travay dan diferan domenn e lagrikiltir i enn parmi. Kot langar IDC, sa sis prizonnyen ki parmi selman senk ki ti dakor pour ganny filmen, ti pe swiv bann formalite lasante avan zot depar pour Coëtivy. Laba, sa bann kondannen pou swiv progranm reabilitasyon pour bann prizonnyen ki pe prepar zot lekor ler zot sorti dan prizon. Pandan zot letan laba, zot pou ganny plizyer abilite, tel ki ede dan nouvo progranm fer koupra e delwil koko. I annan konstriksyon, i annan lagrikiltir, i annan lezot keksoz ki zot pou fer dan ladministrasyon. E sa sis, they're gonna be field work. avek lagrikiltir, en pe netwayaz. Mon staff in fini monte depi de trwa zour. Nou'n fini fer dernyen meeting avek IDC semenn pase. So, tou keksoz in pare la. E dan en mwan, nou ava war rezilta sa premye cohort. E dezyenm cohort i ava monte, akoz nou annan lide, avek, parey ti dir dan press conference, 20 a 30 pou monte. Sa sis ki'n pas zot bann test, bann interviews. Ozordi zot in fer test drog, zot pe ganny tcheke, final check sekirite. Zot pou monte, zot pou antre dan bann progranm ki IDC i annan pour zot. E sa progranm, i pa en progranm ki nouvo, in deza egziste dan lepase. E ki difikilte ki zot in gannyen ki sa progranm ti arete? Nou ti annan nou administrasyon prizon laba osi. E i annan serten defayans lo kote resours imen. E sa fwa si nou pe servi sa model ki deza egziste anba progranm 2 ki nou fer isi Mahé menm avek serten lakonpannyen prive. So nou war sa en model ideal pour nou. So nou ava fer menm parey Coëtivy. Si nou kapab fer li Mahé, nou a fer li Coëtivy. Sirentandan prizon Raymond St Ange, i dir ki zot in konmans avek en pti group pour vwar ki mannyer sa progranm i ale e si fodre aziste. I dir ki annan en seri kriter ki'n ganny swiv pour sa sis prizonnyen al lo progranm travay Coëtivy. Ki kriter ki'n servi pour sa sis prizonnyen, why not en pli gran group? E kriter se low risk inmate, kriter se drug free, kriter se, byensir, zot test medikal i oke. Bann kriter koumsa. E napa okenn record aktivite kriminel ki zot pe fer dan prizon menm. So you have to have a clean behavior, good behavior pour monte. Lo kote responsab loperasyon Zil, Michel Kuppusamy, i dir ki zot pe travay an tre pros kolaborasyon avek lotorite prizon pour fer sir ki sa bann prizonnyen i ganny zot konfor. I dir ki lefet ki Zil i deza annan serten lenfrastriktir lo la, zot in fer serten travay pour fer li agreab pour sa bann prizonnyen kapab servi. E nou'n menm rearanz kantin konpletman, e nou'n fer li en landrwa pli conducive pour bann kondannen kapab reste laba. So, annefe, nou annan en tim ki ti monte osi Vandredi la, ki'n al met tou keksoz an ord, e now, they are on the, zot lo zil, zot pe esper with open arms pour sa tim manrmay monte. Nou annan en gran ekspektasyon, akoz nou anvi ki sa progranm i marse, akoz nou okouran dan lepase, in bokou difikilte, se pour sela ki sa fwa si IDC i pe pran lo li menm, nou'n tonm lo en lagreman avek SPS ki sa proze this time it has to work. Sanmenm nou'n konmans ek en pti group, sis dimoun pour nou fer en lesey, and we'll see how it goes. Nou war i marse, nou pou pran the next cohort, wi, pandan ankor en mwan posibleman. E if i kontinyen marse, nou annan en lot group ankor. Nou pe anvizaze nou annan en group of 30 dimoun, 30 bann kondannen lo zil. By the time dan sa proze i 100% pe marse. Coëtivy i en pti zil ki trouve 290 kilomet avek Mahé. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv bidze pour trwa antite ki tonm anba responsabilite Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman. Sa i Lazans Biosekirite, Komisyon Lenerzi e Fondasyon Zarden Botanik. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Lazans Biosekirite pour en pti pe plis ki 28 milyon roupi. Sa i en logmantasyon par en pe plis ki 1 milyon roupi konpare avek 2020. Dan son lentrodiksyon, Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti dir ki sa logmantasyon i annan pour fer avek kat teknisyen byennet zannimo ki pou ed lazans avek son bann aktivite pour kontrol lisyen ki son lalwa pou vin an fors le 1 Avril sa lannen. Kestyon lo bidze ki serten manm ti demande alors ti tourn otour aktivite ki pou ganny enplimante anba sa lalwa. Zot ekspekte reveni lo 1 966 000 pour dog control. Petet donn en pti pe eklersisman ki mannyer zot in vin ek sa sif. Ofiramezir ki nou pe fer rezistrasyon, i pou annan en registration fee, e sa fee, plizoumwen, i pou plizoumwen pandan sa lannen, si nou konmans la le 1 Avril, nou pou kapab anmas en serten sonm larzan ki pou plizoumwen, letan nou kalkile, i pou ariv nou dan sa 1.5 million. Mon santi la dimoun pou bezwen bokou ledikasyon. Dimoun pou bezwen bokou sansibilizasyon. Eski nou annan ase larzan dan sa bidze sa lannen pour nou fer sa? Dan nou progranm rollout, nou annan en bon konponan ladan ki pou travay lo public awareness, ki mannyer sa progranm pou rollout, ki bann diferan konponan, akoz i pou annan enn, ledikasyon, de se sterilizasyon, e trwa se rezistrasyon sa bann lisyen, e peyman ki zot bezwen fer e koman. Nou annan osi en konponan kot nou pou microchip tou lisyen, en mannyer ki pou donn sa, pou sertifye konmkwa nou'n anrezistre sa bann lisyen. Vwala, lo kote progranm ki nou annan, e awareness and public education i form en parti dan sa konponan. Lot bidze ki Lasanble ti aprouve ti pour Komisyon Lenerzi pour en sonm en pe plis ki 107 milyon roupi. Minis Joubert ti eksplike ki pli gro sonm dan sa bidze i dan laform don donnen par gouvernman Sinwa avek gouvernman Lenn dan kad korperasyon Sid-Sid ant sa de pei. Sa i enkli proze pano soler pour bann lekol, konsep Green Island lo zil Curieuse, lalimyer semen ki servi lenerzi soley e sa ki zot apel dual use pour bisiklet lo La Digue. Ti annan en letan ki nou pa ti tann nanryen, mon krwar, pa konnen si en kestyon lo kote Lasin menm. Me finalman, dernyen ler, zot in come back ek nou, zot dir zot pare pour bouze, e resaman Minister ti siny en MOU pour revive sa korperasyon ki nou annan avek sa gouvernman Lasin anba sa proze. E la, proze pou ganny enplimante sa lannen e son amount in ganny allocated anba nou. Anba Solar Home System India, sa i en proze ki depi lontan in konmanse. Nou annan apepre 126 lakaz ki i annan en PV system lo zot twatir. E apre, larestan apepre 400 lakaz, 402 lakaz, li i tonm anba sa 1 megawatt ki deza lo Romainville. E wi, larzan, proze in more or less fini, sel keksoz ki reste, sa commissioning lo Romainville ki reste pour fer. E nou annan payment schedule pour sa lannen, ki nou pou bezwen pey Servtec, according to, i annan en available balance around 286 657 USD remaining pour pey zot. Lasanble in osi rod klarifikasyon e apre aprouv bidze pour Fondasyon Zarden Botanik pour en sonm en pe plis ki 11 milyon roupi, en rediksyon par anviron en pe plis ki 1 milyon roupi konpare avek lannen pase. I annan trwa zarden botanik, enn Mont Fleuri, enn State House ek Sant Biodiversite Barbarons. Plizyer manm ti enterese pour konnen ki nouvo linisyativ sa fondasyon pe konsidere. Nou bezwen revizit tou sa bann keksoz ki potansyelman sa bann zarden i kapab fer, zarden biodiversite ki focus plis lo konservasyon e botanik Mont Fleuri ki konsantre bokou lo viziter ek bann keksoz ki viziter i kapab vwar. Nou bezwen reget tou sa la, e enn bann keksoz ki nou le fer se ranforsi en unit ki annan pour fer avek devlopman prodwi, avek marketing, pour vreman get en pe an detay kwa ki potansyel sa bann lespas e ki zot kapab anmennen. Mon krwar i annan bokou keksoz ki nou kapab fer san detri sa bann zarden. Lasanble Nasyonal pou repran son travay demen 9 er bomaten. Ozordi, Lazournen Mondyal pour Delo, en lazournen ki Nasyon Ini e lemonn antye pe obzerve depi 1993. Son tenm sa lannen, Valer Delo. E dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis ki responsab pour Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima, Flavien Joubert, in koz lo lenportans delo ki dan bokou rezyon dan lemonn, dimoun i lager pour ganny akse avek. Mesaz Minis Joubert i fer remarke ki delo i annan bokou pou fer avek nou relasyon ant vwazen, nou kiltir, nou lasante, ledikasyon, lekonomi e nou lanvironnman natirel. Mesaz Minis i fer remarke ki i en resours ki presye e nou annan en lobligasyon pour prezerv li pour nou zanfan demen. I dir ki nou bann zil pe ganny afekte par sanzman klima e fodre absoliman neseser pour rod en fason pour konserv delo e ankouraz bann bon pratik ler nou itiliz li. E i dir ki gouvernman pou kontinyen donn lasistans PUC pour devlop bann lenfrastriktir delo. I annan en bann proze ki'n konmanse pour stok delo, Sa bann proze pou kontinyen sa lannen si COVID-19 pa met nou retar. Nou kontinyen avek nouvel. Konsey Nasyonal pour Lar, NAC, in ofisyelman lans Bienal Lar Virtyel. Sa ti pandan en seremoni apremidi kot lasal konferans NAC. En seremoni ki ti asiste par Mer Lavil, David André, Anbasader pour Kiltir, Patrick Victor, Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Caliby, e plizyer artis parmi lezot. Bienal Lar Sesel ki fer tou le 2 an ti pou fer lannen pase, me avek bann restriksyon COVID-19, sa ti ganny ranvoye. Me Konsey Nasyonal pour Lar avek son bann partener in deside ki olye fer en bienal fizik, an vi bann restriksyon, zot in plito fer enn ki virtyel, kot bann artis in kapab met zot bann travay lar lo en pli gran platform ki kapab ariv dan tou kwen lemonn. An tou, 40 artis, ki enkli 20 artis lokal, in pran par dan sa bienal lar virtyel. Sete Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar, Jimmy Savy, ki ti ofisyelman lans sa bienal lar virtyel. Msye Savy i dir ki lannen pase, tou ti'n pare pour Bienal Lar Sesel ki ti pou fer le 23 Avril. 41 artis ti'n ganny selekte parmi 70 partisipan sorti Sesel e partou dan kwen lemonn ki ti montre lentere pour form par dan sa lavantir. Serten ti bann gran non. Bann gran non ki partisip dan bann gran bienal, sirtou tel ki Bienal Venise, Bienal Internasyonal de Venise. Sa lepok, zot a rapel, Zanvye, Fevriye 2020, bann aktivite COVID ti konmans devlope dan lemonn. E nou, isi nou ti komite, nou ti pe swiv sa pre, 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 pre. Nou ti konfyan, malgre tou, ki nou ti pou reisi fer sa levennman. Menm bann serten travay, bann artis enternasyonal ti'n fini ariv dan pei. Bann artis ti'n fini book, fer zot bann booking, tou keksoz si oule ti'n an ord, pare. Tou keksoz ti'n organize. Me malerezman, an Mars 2020, Sesel ti ganny son premye ka COVID, e nou ti napa okenn swa, me pour postpone Bienal Sesel. Msye Savy i dir ki vi ki tou bann travay sa bann artis ki ti pou partisip dan sa bienal lannen pase ti'n deza la, e avek konsey responsab Bienal Sesel, Martin Kennedy, zot ti deside pour fer en keksoz inovativ. Zot ti alors deside pour angaz sa bann artis ki zot dir ti'n travay vreman dir pour sa Bienal Sesel pour partisip dan en legzibisyon virtyel avek tit Lockdown Bienal e avek tenm Lost and Found. We realised that the 40 plus artists would have spent lockdown time, in most cases, making art. Yeah? And they were making art. They were making amazing and fantastic art, some of it in response to COVID, and some of it quite different. Because one of the things that the pandemic did, it gave us time, it gave us space, I'm sure you would agree, to reflect, to consider who we are, where we're going, what we're doing, to think about ourselves individually, but also collectively as members of society. And of course, artists are, by definition, people who respond very well to the challenge of making comments, visual comments, which help us to understand what's going on better. Ryan Chetty, enn bann artis ki'n partisip dan sa bienal lar virtyel, i dir ki sa i en keksoz inovativ ki a lavenir bann artis i kapab mazin lo fer legzibisyon virtyel zot osi. I dir ki menm si i ti'n pare pour partisip dan sa bienal ki ti pou fer lannen pase, in kapab aprezan vin avek nouvo lide lo sa tenm ki zot in swazir. Inisyalman, mon ti pe konmans avek zis painting. Mon sanz mon lide pour fer li three-dimensional work. And again, mon sanz mon lide pour mon fer li into a video installation. Well, ler mon pe get mon konsep, basically, mon pe montre globalman bann problenm ki lemonn nou pe fer fas ladan. I annan en ta keksoz ki lemonn, ki nou menm nou pei pti, nou leve bomaten, nou al travay, nou asize nou, me i annan lezot keksoz, lezot dimoun pe fer fas avek. La nou pe get lager, lafamin, keksoz politik, etcetera. Konmsi sa bann keksoz ki mon pe esey tackle pour mon met li into my work, e hopefully ki bann viewers i kapab digest li and be sensitive enough pour zot kapab konpran. Lapolis in raporte ki de dimoun, pasaze avek drayver dan en loto ki ti tonm anba semen dan zanviront ansyen klib 369 dan distrik Anse Etoile tar bomaten, pa'n ganny gran dimal. Toulede in resevwar swen medikal apre ganny large. Dapre drayver, in ganny problenm ek son fren e son loto in tap dan en ros obor semen e perdi kontrol. Sa aksidan ti ganny raporte avek lapolis ver 11h40 bomaten. Air Seychelles in anonse ki pou rekonmans al Tel Aviv, Izrael, la ki bann restriksyon vwayaz in tire Izrael e Airport Ben Gurion in reouver. Air Seychelles in dir dan en kominike ki akoz i annan demann pour lepok lafet Passover oubyen Pak, zot pou annan kat vol ant Sesel e Izrael ant le 23 ek 27 Mars. Apartir le 31 Mars, Air Seychelles pou al Tel Aviv trwa fwa par semenn. Sa i dan Merkredi, Zedi e Sanmdi pandan sezon lete. Tou bann vwayazer i bezwen annan en sertifika kot zot tes PCR i negatif 72 erdtan avan ki zot in kit zot pei pour vin Sesel. Zot osi bezwen konplet en form mandatwar lotorizasyon lasante pour vwayaz lo seychelles, pardon, .govtas.com. Dan nouvel sports, nou al lo chess, kot se bann Endyen ki'n domin premye konpetisyon enternasyonal World Web Chess Mixed Rapid Championship. 24 zwer ti partisipe, parmi Seselwa Benjamin Hoareau ti rat trwazyenm plas akoz diferans tie break pour li fini katriyenm. I bon note ki depi konmansman sa lannen, Lasosyasyon Chess pe fer son sezon online avek bann konpetisyon lokal e enternasyonal. Dan sa tournwa online, premye World Web Chess Rapid Mix Championship, 24 zwer ti partisipe e ti annan zoli partisipasyon bann etranze e bann Endyen ki ti dominen. Endyen Souvinay Goyal ti fini antet avek 7.5 pwen, i ti'n konn set viktwar dan nef round. And it was an honor to be able to achieve the first position in the tournament. It was a great experience to play against the people from all the chess playing nations in the Indian Ocean. And I'm thankful to the Seychelles Chess Federation for organizing this tournament, and I'm thankful to Chess Mantra for giving me a chance to be a part of this tournament. Zisteman, Goyal ti'n bat son lot konpatriyot Endyen Vikram Jindal, ki sorti dezyenm avek 7 pwen, li osi ti'n konn set viktwar dan nef round. Apre, dan trwazyenm pozisyon, ti ankor en lot Endyen ki ti pran dernyen plas lo podyonm, e la sa ti al pour Vilakshan Mehta ki ti'n fini avek 6 pwen, li i ti'n konn senk viktwar, de draw e de defet. Dan sa tournwa enternasyonal, Seselwa pli o klase ti Benjamin Hoareau ki ti katriyenm lo 6 pwen, annefe i perdi trwazyenm plas avek Mehta lo en tie break. Mon kontan mon'n sorti katriyenm e mon kontan bann lezot zwer osi, parey Benjamin Sonan, zot in progrese. E mon congratulate mon bann koleg, sa trwa marmay sorti India, ki'n sorti premye, dezyenm, trwazyenm, enkli zot coach, Mister Nitin Rathore from Chess Mantra also. So, mersi bokou. Parmi lezot Seselwa ankor ki ti fer ase byen, fini parmi premye 10, ti Benjamin Sonon dan wityenm pozisyon, Parik Dankhaw dan nevyenm pozisyon e Navin Pillay li ti 10yenm lo 4.5 pwen. Well, dan sa tournament, mon war i annan bokou strong players dan Sesel e lezot pei osi. I en bon eksperyans pour mwan. E mwan osi, mon war mon improve en kantite dan sa bann game. Annou revwar bann gran tit sa bilten aprezan. De dimoun in konfirmen mor avek COVID-19. Antretan, 30 nouvo ka COVID in rikorde ozordi. Bann dimoun par lao 60 an ki'n ganny 2 mwan depi ki zot in pran zot premye doz vaksen Covishield in konmans ganny zot dezyenm doz sa vaksen. Sesel e Qatar in siny de nouvo lakor korperasyon dan domenn militer ek sports. Sis prizonnyen ki pe al swiv progranm reabilitasyon lo zil Coëtivy, ki lotorite prizon in rekomanse, in kit Mahé ozordi. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze trwa antite ki tonm anba responsabilite Minister Lagrikiltir avek Lanvironnman. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.